võtame siis niimoodi. Suitsukala sortii. 6. Kas ma võtan teile ka? Oota, aga mis seal on? Kõrgutav Wagen Bretonist. Ei no, siin on carpaccio lõhe, Belgia sink, mango ja meloniga, kreveti salat merikeelega ja lõhevilee aprikoosidega. Ja, seda võtame kõik, ja. Võtame kõike, mis seal on, kuniks elu. Nii, võtame siis kala sortii, suitsukalkuni ja karrikastmega Belgia moodi. 6. 7, markii tuleb ka. Ja siis 7 püreed, 7 karbonaadi ja mida me joome? No, arvestades tänase päeva tähtsust, ma arvan, et... Jaa, ma arvan ka, et kuna me oleme nii edukalt läbinud arstliku komisjoni, me võime endale üht-teist lubada. No minul see komisjon mitte midagi ei andnud, mina nagu teate tulirelva kandma ei hakka, aga mina soovitan teile esivanemate tarkust. Carpaccio lõhe kõrvale on vana valge kõige padem. Väga õige. Või mis asjatundja arvab? Parandage meelt. Minu palve teile, mitte üks tilk. Natukene konjagi. No, võtame siis ühte ja teist ja kolmandat. Ühesõnaga kõike, mis teil on. M-klubi. Jaa. Ei, ma olen täiesti üksi. Järsku läksid kõik ära. Marki ütles, et segased asjad saavad nüüd selgeks. Ei täiendku või, ma ei tea. Oot, pea nüüd kinni, kas see maamees on täna seal käinud? Jaa? Selge. Ei, sind ei ole täna tarvis. Ei ole siia tarvis, mine käi kohvikus või käi, kus tahad. Hallo, mina siin. On sul veidikene aega? Mul on tunne, et mul on täna jälle külalisi oodata. Ei, ma ei ole kindel, aga märgid näitavad. Nii et ma arvasin, et kui sa äkki tahaksid neid näha. Just. Tule. See on fantastiline. Minu meelest täiesti tavaline. Tead, mind on üldse see lõhn hakanud huvitama. Konjaki lõhn, jah? Ei, lõhnad üleüldse. Tead, ma olen uurinud seda asja nüüd natukene ja ma mõtlesin, et kui ma lähen ärialale, siis ma lähen parfümeerialale. Sa oled ärialale? Hakkad ärimeheks? Jaa, ma hakkan lõhnaainete maale toojaks. Ja maale ei ole vaja midagi tuua. Sinu maale ma ei too midagi. Ma ütlen, jätke rahule, ma ärge tassige oma sodi sinna. Maal las olla maalõhn, las tulevad talulõhn tagasi. Vaat, mis ma ütlen teile. See kakaisne. Kuna Markii, nagu öeldakse, viibib ja meil, nagu öeldakse, on põhjust, siis ma palun, et ma võiksin teha ühe lühikese päevakohase sõnavõttu, kus ma oma ainukordse sõnataidurluse toel manaksin teie silmade ette. No me tee siin, jah? Kus me siis olema peame? Kus sa olid? Tule siia! Markii terviseks. Nii, tsirkus jätta. No, sinu ettepanek. Maarra, Jah, kas sa tahad, et see, mis juhtus sinuga, juhtuks meie kõigiga? ei taha. Mis sul juhtus? Kes veel ei tea, ma võin öelda. Maahärraga manipuleeriti. Talle üritati panna pähe meile võõraid mõtteid. Kes siis seda nüüd proovis? Üks naine. Kes? Te teate seda naist, aga seekord me läheme selle naise juurde ise. Meil on kõik asjad ja praed ja kõik asjad tellitud. Meil ei ole sekunditki aega. Minu järel. Ma kordan teile, minu järel. Tuleb minna. Vaja, siis vaja. Jälle need naised. Majesteet. Need. Mina ei tule kohugi. Mina olen oma rahvale kõige vajalikum siin. Ära karda. Ma ei jäta sind üksi. Ma ei lase sul hukka minna. Jah. Ja küll, sa ei ole kindel. No, et ta sulle andis mingit uimast. Aga seda häält sa ometi mäletad, mis siin mõjutas. No hääl oli ja rääkis ja kõike puha, aga kas on mõtet sellest nii suurt numbrit teha? Nüüd sa ei tohi enam kahelda.
mul on isegi kahju, et nad ei tulnud. aga äkki nad ei pidanudki tulema? ei. Ma arvasin, et kui see maamees nad oma jutuga üles keerab, võib-olla nad tulevad siia. ma arvan, et see maamees ei saanud üldse arugi, mis temaga siin juhtus. Ma arvan ka. Nad olid ikka nii lollid, kõik nad. Üldse hakkasime nendega võib-olla ilma asjata tegelema. Vastupidi, neist tuleb see viimane lollus välja peksta. Ja siis vaatame, mis neist edasi saab. Palun vaata. Uskumatu. Jaa, ma tunnen mehi. Vaata, vähemalt ole nendega viisakas. Ma olen vaatan, kes saada vaadata. Ma kordan, meie käitumine olgu eeskujulik, aga küll, mitte rohkem kui 5 minutit. Meie ülesanne hoiatada ja lahkuda. Kui tekib küsimusi, jälgige mind. Ja see rahu, mida Puhta Elu kirik on mulle andnud. Tead, üks õhtul ma istusin, ühtegi mõtet ei olnud peas ja ma tundsin, et ma olen õnnelik. Ma olen mõelnud ka, et peaks ala vahetama. No mida sa siis muru asemel uuriksid? Ma mõtlen teadust üldse. Teaduses ma olen saavutanud kõik, mida üks inimene oma eluea jooksul võib saavutada. Teaduses ma olen sees. Kas nüüd just kuldtähtedega, aga noh, sellises pika sügava vaoga. Ilusa rohelise muru sees. Just seal ma olen sees. Meie oleme tegelikult ühe ala mehed. Sina kõnnad verd, mina kõnnan teaduspõldu. Võtame selle peale. Sina ei võta üldse. Ära sina ka joo. No, mis see tilk mulle teeb? Mina olen alati mõõtu pidanud. Sellepärast ma olengi elus üht-teist saavutanud. Ja nüüd, kus ma tunnen, et mul sulg niimoodi kergelt jookseb, nüüd ma võiksin ka seal suures kirjanduses üht-teist korda. Oi, tere, naine! Mis te seal istute? Tulge siia, meie juurde. Mis meil omad jutud? Kõik puha avalikud jutud. Näete, meil siin marssal. Täna hirmust tõsine, aga mina ütlen, et kevadel peab inimene rõõmus olema. Ei, mina ei võta nõus. Mina ei ole kuulnud. Ma juba eksamil ütlesin, kui Marsseli härra pakkus ja teie olite ka juures. See oli tõesti nii, oli küll. No aga kui te mind natukenegi, minust natukenegi lugu peate, siis võib-olla... Palun vabandage meid täna. Aga sööge siis. Vaadake, meil siin on kõik... Meil on nii palju süüa, me peame selle kõik ise ära sööma. Poisid jätsid kõik järele, jooksid minema. Kuhu need poisid siis läksid? Nad läksid teie võõrasemakest vaatama, aga meie jäime delikaatselt siia. No kus siis nüüd nii kiires? Ma hakkan nüüd koju minema. Oot, kus siis nii ruttu? Ei, ma tõesti, ma lähen ära. Lähme. Kuhu sa tahad minna? Ei, me ei või purjus naist üksi lasta minna. Lähme. No, ootame. Nii et tegelikult see klubi perenaise koht, meie materiaalne olukord sellest absoluutselt ei sõltu. Temale on see nii-öelda hobi. No, see on siiski prestiižne koht. Arvate? Võib-olla te kujutate ette. Olge kenad, võtke istet, ärge seiske, Mati. No, me võib-olla siiski ehk ei istu. Me tulime tegelikult ainult ühe asja pärast. Ja mehed tulevad alati ainult ühe asja pärast. Ei, ärge saage minust valesti aru. Mehed suudavadki keskenduda ühele asjale korraga. Sellel meeste põhiomadusel on teaduses väga täpne nimetus. Monomaania. No ma ei tea. Meie hulgas küll neid monomaane ei ole. Meil on kõigil mitu huvi. No ma ei tea, võib-olla mina kunagi olin. Nagu te ütlete, see... Aga praegu mul on hoopis uus huviala. See peaks teid eriti huvitama. Nimelt? Parfüümiala.
aga miks te arvate, et see peaks mind huvitama? No see huvitab kõiki naisi. Nuusutage. Mida ma nuusutan? No. Tunnete kunstlikku lõhna? Nii, et olete kindel, et see peaks kõiki naisi huvitama? Ei tunne. Tähendab, ei ole mitte midagi, ei ole. Ja mina ei tea üldse, kuidas teie niimoodi saate. Mida ma saan? Noh, ma mõtlen üldse teie niimoodi elada. Aga kuidas teie elada kavatsete? Te lähete ju pankrotti. Miks? Parfümeeria tööstus eksisteerib ainult meeste huvides. Mehed meelitavad naisi raha raiskama, selleks, et meestele rohkem meeldida. Kui naised sellest aru saavad, on teie äri lõhki. No siis ma spetsialiseerun hoopis meeste parfüümi maale toojaks. Maale ei too sa mitte midagi. Sinu maale ei too ma mitte midagi. Ma räägiks nüüd sellest, miks praegu siia tulime. Jaa, palun. Oi, kas te kuulete? Kutsutakse. Tulge, läheme edasi. Meil on külmad põrandad. Palun ärge hakake jalast ära võtma. Jätke nüüd oma kingad jalga. Selge. Ei, peale teid. Nonii. Palun, saame tuttavaks. Minu sõbrad M-klubist. Minu sõber. Muide, Ants Oras, kui te olete lugenud, võrdes naiste terameelsust Bernard Shaw omaga sädelevusel, kuid mitte mõttehaarda. Muide, Jan Blomstedt, kui te juhuslikult olete lugenud, on öelnud, et üks asi on püüda naistest aru saada, teine asi on aru saada selle katse koomilisusest. No, samas Lombroso väidab, et kättemaksuhimu, salakavalus ja julmus on eelkõige puht naiselikud iseloomuomadused. Mis te nüüd? Muide, kui te juhuslikult mäletate, Julia Kristeva jaoks on meheliku ja naiseliku dihotoomia puhas metafüüsika. No jah. Vabandust. Ega teie ei ole ju siin põhikohaga kelner. Ei, kelnerina töötan ma ainult siin majas. Kui on rohkem külalisi nagu täna, siis ma tulen ja teenendan. Muidu ma olen rohkem autojuht ja turumees. Ja muideks varjutees olen tantsinud. Oi, ma kohe nägin, et te tulite mulle tuttav ette. Kehamälu on mul veel siiamaani väga hästi säilunud, aga näod mul meelde ei jää. Vähe on ka ausalt öeldes nägusid, keda tasuks meelde jätta. Jaa, see on hästi öelda. Tähendab, et kui on mingid muresid või rõõme või mingi, siis... Oi, ma olen sellist kaarti näinud. Mis kaart on selline on? Firmakaart. Kas majaproua firma? Ei, mingi naiste firma laiemalt. Ma ka täpselt ei tea, küsigi ta enda käest. Ei, aga mind nii väga ei huvitagi. Kas ma saaksin lõpuks oma jutu ära rääkida? Oi, te tahate midagi rääkida? Ma tulin. See tähendab, et me kõik tulime, et teile öelda, et teie viha M-klubi vastu, teie tegevus meie tegevuse häirimiseks, me ei kavatse seda kauem kannatada. Oi, andke andeks, ma ei saa aru. See, et te ise meid vihkate, teile sellest ei piisa. Te tahtsite, et meie oma inimene hakkaks meid vihkama. See, mis te tegite viimati maaäraga. No, mida ma tegin? Räägib, mis temaga tehti. No, kas see nüüd nii hull oli, kui nad räägivad siin, no... Või see, et te saatsite mingit ainet, mis mõnda meie klubi liiget väga eruttas. Ka meie perenaist, teie võõrast tütart. Ma arvan, te ajate midagi segamini. Või milleks te oli tarvis meid kompromiteerivaid fotosid? Milleks? Meid lahkusite enne, kui te meile vastate. Tohib teilt paluda üks tants? Jah, palun, vabandust. Öelge nüüd, kas viimast oli tõesti siin midagi pahasti? Ei olnud ju. No, oli mis oli ja unustame ära, mis see oli.
tantsite väga hästi. Ainult siis, kui mul on väga hea partner. Vastik meenitaja. Mõtlesin, et küll olete tõsisem mees. Ma olengi väga tõsine mees. Te olete kõik üldse liiga tõsised. Te peaks õppima naeratama, kui te üldse tahate kuskile jõuda. Nii, me ei lahkusi enne, kui te meile vastate. Noh, sõber, miks nii kurb? Vaata ise. Kas sul on midagi tantsu vastu? Kas me siia tantsime tulime? Elementaarset korda ei ole. Me ei ole klubi, vaid me oleme kari. M-kari, see ei kõla ka halvasti. Muide, kelneri poisilt tilkus väga huvitavat info. Kuule, see Tartuis rääkis ka päris lolli juttu. Kuule, et sa katsu see kord kiisuu kinni panna, kui sa... Las lärma. Niikuinii ta ei saa midagi tõestada. Kuule, ta on natukene... Hea küll. Ütleme, et maahärrale teil ei ole midagi halba. Tal endal läks kevade pool pea veidikene segamini, oletame. Aga selle, kuidas ma seda nüüd viisakamalt ütleksin, erutava vedeliku kohta te ei ole mulle midagi. Ei, ma tõesti ei saa aru, millest te räägite. Nii et ei saatnud. Vabandust. Nii et ei saatnud meile mitte kedagi, jah? Hästi, oletame. Aga miks on sellel tublil mehel, sellel tublil mehel, keda te meile saatsite, täpselt samasugune visiitkaart nagu sellel tublil mehel, kes meile praegu šampanjat jagab siin? Ma loodan, et aimatava mõjuga šampanjat. Ei saa aru. Teie firma visiitkaart? See ei ole minu firma, selliseid me kasutame kõik. Kes kõik? Kõik sooteadlikud naised üle Eesti. Me võitleme selle vastu, et kusagil Eestis või kedagi Eestis sootunnuste alusel ei eelistataks ega esile tõstetaks. Ja mehed, kes meid aitavad, saavad sellise visiitkaardi. Ja nüüd te võitlete M-klubi vastu? Ei võitleme, jälgime huviga, isegi mitte huviga, lihtsalt teatud tähelepanuga. Lihtsalt sellepärast, et meie oleme mehed? Ei, lihtsalt sellepärast, et te olete ainult mehed. Meie valitsuses on ka ainult mehed. Miks te valitsusega ei võitle? Aga miks te arvate, et me võitle? See valitsus kukub varsti. Seda päeva tahan mina küll näha. Tõsi, väga hea. Me anname teile mõne väikese ülesande ja siis trükime teile tasuta sellise visiitkaardi.
söölist on ju väga lihtne võltsida. Tavaliselt seda ei võltsita, sellepärast, et selle kaardi kandmine ei anna meestele mingeid eeliseid, ainult au. Ja kui ta võltsib, siis ei ole ka au. Nii, et teil ei ole selle erutava vedelikuga mingit pistmist. Käsi südamel. Ei! Ära tõid! Mis see on? See on see sama sodi, mida meile ükskord pakuti ja toodi. See on see, millest ma räägin. Kus sa said? Alt keldris, seal oli valve ees. Aga mul oli kaasas vana Alma müübrokkus. No nii, proua. See on rohi. Mis rohi? Arsti rohi. Ei tea, mis haiguse vastu, kui tohib küsida. Naistel on omad haigused. Vabandage, ma ei ole just asjatundi, aga kas see on hõlmikpuujuur? Jaa, see on hõlmikpuujuur. Kust te saite hõlmikpuujuurde? Kas teie ei tea, kust saadakse hõlmikpuujuur? Hõlmikpuu alt, maa seest. Just nii, tubli poiss. No ta võib olla hõlmikpuujuur, aga see on see sama sodi. Kui te ei usu, ma teen lahti praegu, tahate näha? Ei. No kui see on tavaline rohi, mis te kardate siis? See võib õhku saada, kui ta saab õhku, ta hingab ära. Ei, tee lahti, näeb kohe ära, mis ta teeb. Mis siin on ikka paras sport, siin jätkub Eesti rahvale sajandi lõpuni. Ei saa! No! Hey!